Hello everyone, morom pra etu video tu photo tu sai kena morom pra share kuribo paila bishi dukh la kotha ase. Etu bacha tu 20 saal ase koishe. Aji Kher Mall pra etu Hood Tailor dukan te thakishe de, tate kam hikibole ahishe, to harai jaise koishe. Ama, baba, bhai, bhoni sob manu kandi kena ami ke request kura karne moi video banai dia ase. Apni khan etu bacha ke kunba jaga te saishe koile, ene apni khan morom pra etu number te phone kuribole janai ase. Aro morom pra etu napaile bi ekta group naile family members aro jaga jaga te share kuri dibole moi request kuri ase. Kile koishe social media la power ami sob manu jani ase. Ajikali bacha khan bishi harai ase, hoshiar rakhibi nijor bacha khan ke bi, aro etu ke modot kuribo karne eku naparile bi ekta share kurina group khan te share kuri dile, by chance kunba jaga te jai kena thakile pai jabo pare. Olop sida sada ase ena koi kena thakishe, moi huda time te sida sada ase. Aro Dimapur aha tu bishi saal hua nai, to iman jaga khan bi najane, etu karne morom pra ekbar share kuri kena aro paile phone kuribole janai di ase. Thank you so much.